ยวว่าเล็บใส่แล้วเดี๋ยวกับโยโกมาทีเนี่ยมีรูปไหม2 รูปเรื่องที่เกิดเสียงอยู่เห็นยังตรงนี้เห็นยังไม่ก็ไม่ตั้งข้างล่างก่อนแล้วขึ้นไปไม่มีทีเดียวไม่มีทีนึงเลยโอ้ยทิ้งแค่คนคนเนี้ยดีครับดีครับตอนนี้ทุกคนหยุดทำงานนะคะทุกคนฟังบรรยายก็ได้ค่อยก็อันนี้กว้างก็ได้ที่ก็มิสเตอร์ทาเกยาม่านะครับก็เป็น Head of Youth Development ที่ JFA ก็เป็นผู้เล่นแล้วก็เป็นโค้ชทีมชาติก็วันนี้จะมาอธิบายเรื่องจะแปลนสมัยให้เรารับทราบก็ส่งรู้แล้วมีประสบการณ์ใน JFA ข้ามงานสังเกตหรือเปล่าSo okay, today we have Mr. Masanaga Kagayama because he's working at JFA as an instructor, as a youth development director, and he also worked with the national team in Japan. So he got a lot of experience, and we would like to share some topic with you guys here in the Japan way. Hi, good morning. Good morning. My name is, as I was introduced from two guys from Thailand. My name is KAGAYAMA, but it's too long. Please call me Kage. ก็เรียกเขาว่าคาเกะก็ได้นะครับ Kage means actually shadow in Japan. Shadow. หมายถึงเงานะครับ คาเกะ Don't worry, I'm not so dangerous person. I'm only Kage. Okay. Then welcome to Japan, and welcome to our national training center, so-called Yume Field. ก็ขอต้อนรับสู่นะครับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ขอต้อนรับสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ And I have heard from my staff you have just arrived here. That's why after my presentation or after our presentation today, you're gonna walk over in our national training center. ก็เดี๋ยวจบการนำเสนอนี้ก็จะมีโอกาสได้ไปเดินดูรอบๆศูนย์ฝึกนี้นะครับ This is quite new. Only 2 or 3 years, just during the beginning of the pandemic of the COVID-19, 2020, this national training center was launched. ที่นี่เพิ่งเปิดมาแค่ 2-3 ปีช่วงที่โควิดเพิ่งเกิดนะครับ And I'm living in just across the road in an apartment. บ้านเขาก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองครับ Some of you guys feel, oh, it's very convenient. The training center and the apartment is too close, right? ก็ดูเหมือนว่าที่พักกับเทรนนิ่งเซ็นเตอร์มันก็ใกล้ๆกันสบายๆนะครับ But sometimes it's not so good. แต่บางทีไอ้ใกล้ๆมันก็ไม่ค่อยดี Not only I living in an apartment, but also my wife is living. ก็มีเมียอยู่ด้วยอยู่ใกล้ด้วยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ I am under control by my wife. ก็ทุกอย่างก็เมียคุมนะครับ Okay, I got to do 2 presentations today. First one is Japan's way. Actually, what is the Japan's way? ก็เดี๋ยวเขามีการนำเสนอ2หัวข้อนะครับสิ่งแรกก็คือ Japan Way นะครับแต่ว่าคำว่า Japan Way มันมีความหมายยังไงบ้าง Let me into. Anyway, let's see one of the video clip before I start.
That was a video clip from the World Cup in Qatar last year. And unfortunately, Japan national team was the same group with Spain and Germany and Costa Rica. Before the World Cup, most of the Japanese people think, oh, no chance for the Japanese national team. But head coach Moriyasu, you will meet Moriyasu in the afternoon, right? He didn't give up, of course, as a head coach. And until the last moment, he was looking for the way how to win, how to beat Spain and Germany. And he made it. But even though we beat these two strong countries in the world, but we are still on the way. ก็เขาบอกว่าในเป็นวิดีโอจากฟุตบอลโลกนะครับก็เป็นงานที่ยากที่ทีมชาติญี่ปุ่นอยู่สายเดียวกับเยอรมันกับสเปนมาก็หลายๆคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้ารอบได้นะครับแต่ว่าโค้ชโมริยาสึซึ่งวันนี้ก็จะมาเป็นผู้บรรยายให้เราด้วยในช่วงบ่ายก็บอกว่าก็เขาพยายามหาหลายๆวิธีการที่จะทำให้ทีมเข้ารอบได้แล้วก็ไม่พยายามล้มเลิกนะครับความตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จ This is my very short, simple CV. ก็เป็นประวัติสั้นๆของเขานะครับตรงนี้ This is a player's career just written in a Japanese story. But as a coach, football coach, I have several experience not only in Japan, but also in some European, in Germany, and some Asian countries. I was in Singapore as a under-16 head coach in 2008. But all three matches in Uzbekistan, the qualification round of the AFC World Cup for under-17, I lost all matches. Yeah. But experience myself as very unique, I think, as a Japanese football coach. เขาก็บอกว่าเขานี่คือประสบการณ์มากมายทำงานที่เยอรมันมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นโค้ชที่สิงคโปร์ถึงแม้ได้ไปทำทีมชาติสิงคโปร์แพ้มาอะไรต่างๆแต่ว่าก็มองว่าตัวเองเป็นคนที่พิเศษในมุมของการเป็นโค้ชญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์มากมาย And also I was in Macau for 2 years. Head coach of the national team and under 18 and like a technical director of the under 15, under 14, 15. And we lost almost all matches. Also betting, I lost. ก็ไปทำงานที่มาเก๊าด้วยก็แพ้อย่างเดียวเลยแพ้แหลกเลยนะครับ But actually, these are very unique and very fruitful experience for me. ก็เป็นประสบการณ์ที่สำคัญนะครับมากมายในหลายๆประสบการณ์ที่เขาได้ไปมา Picture, I took this picture 10 years ago. That's why a little bit changed. Anyway, this is a picture of the Japan national team in 2006 in Germany. อันนี้เป็นทีมชาติญี่ปุ่นในฟุตบอลโลกครั้งก่อนที่เยอรมัน So right before the first match against Australia เจอ in Germany. เจอกับออสเตรเลียนัดแรก Yeah, of course, you are from Thailand. That's why you are not so familiar with the Japanese national team player. But only 3 players used to play on that time. Only 3 players were playing in the European countries. ภาพนี้ก็มีผู้เล่นญี่ปุ่น3คนนะครับที่ไปเล่นในยุโรปนะครับ Do you know him? Yeah, Nakata. And this one? นากามุระ Nakamura. He was playing in Celtic. And one more, this guy, striker. His name is Takahara. ทาคาฮาระ Yeah, who was playing in Hamburg. Only 3 players were in a European country. But last year, all players were playing in European country, and also this goalkeeper and Nagatomo used to play in Europe. But just before the World Cup in Qatar, they played in Japan. But most of them, not most, all of the starting 11 players had the experience in the European แต่ country. ทีมชาติล่าสุดมาชุดทางด้านขวามือบนนั่นก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ไปเล่นยุโรปทั้งหมดเลยนะครับ That's why we can say, after the World Cup, head coach Moriyasu explained about the World Cup result, and he apologized. Sorry, we could not go to the quarter final.
around 16 we were in the World Cup. And that's a not specific result as a Japanese national team because we had already two experience in previous World Cup in Russia and also South Africa and 2002 in Japan as well. That's why he apologized. That's not so specific result. I apologize because we could not show you the new vision. But for us, already Japan football has been changing. ถึงแม้ว่าผลงานทีมชาติจะไม่ค่อยดีในครั้งล่าสุดมาถือว่าไม่ประสบความสำเร็จในมุมของโค้ชเขานะครับโค้ชเขาก็แถลงข่าวขอโทษเพราะว่าเขามีประสบการณ์ในแอฟริกาใต้กับรัสเซียมาแล้วซึ่งหนนี้เขาก็ตั้งเป้าที่จะทำให้สำเร็จมากขึ้นแต่พอมันไม่สามารถไปถึงควอเตอร์ไฟนอลได้ก็เขาก็ขอโทษแต่ว่าสิ่งที่เขาสื่อก็คือว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในส่วนของพัฒนาการของผู้เล่นที่เข้ามาสู่ทีมชาติ Our dream is to be the world champion until 2050. We could not yet. But after the 2006, we participated all over the World Cup, not only under 17, under 20, Olympic, and the World Cup, and also females. All World Cup we are participating. Not only the football, also futsal and beach as well. And also, not only participating for World Cup, we qualified all World Cup from the group stage to the knockout stage. This is our proud. เป็นความภูมิใจของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เหมือนกับทีมชาติทุกชุดเนี่ยผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกหมดไม่ใช่แค่บอลหญิงบอลชายมีฟุตซอลด้วยบอลชายหาดด้วยก็เข้าแล้วก็เข้าไปเสร็จไม่ตกรอบแรกเข้ารอบด้วยนะครับก็เข้ารอบลึกไปลึกเลยนะแล้วก็ตั้งเป้าที่จะไปเป็นแชมป์โลกประมาณ 2050 This is only Japan in the world. Spain could not sum up the World Cup under 17 or under 20. Germany, England as well. That's why even though we could not yet be the world champion, but all of the football activity, we participate in all World Cup, we qualified all World Cup in the group stages. That's our proud and our confidence. เขาก็เป็นตั้งมุมมองไว้ว่าก็ทีมชาติได้เข้ารอบทุกรอบแล้วต่อไปก็ตั้งเป้าไปให้ถึงแชมป์โลกให้ได้นะครับ Last week, our women's national team supposed to beat Sweden, and then they supposed to face again against Spain in the semi-final. Because Japan beat Spain in a group stage 4-0 already. But the ball position was Spain 70%. That's tactics, game tactics. บอลหญิงก็เกิดทำได้ดีนะครับแพ้สวีเดนมาแต่ว่าเอาชนะสเปนมาได้นะแต่ว่าสเปนครองบอลเยอะกว่า70%กว่าเองแต่ว่าสุดท้ายก็ชนะเขาได้นะ Because head coach of the women's national team, Futoshi Ikeda, discussed with the head coach of the national team, Moriyasu. Because Moriyasu has already experienced how to beat the Spain, the tactics, game plan, what kind of system they use. That's why something head coach Ikeda, head coach of the women's national team, got something from the Moriyasu, I think. โค้ชของฟุตบอลหญิงเขาก็ได้ปรึกษามิสเตอร์โมริยาสุนะครับในโค้ชบอลชายว่าวิธีการที่เอาชนะสเปนเป็นยังไงบ้างนะครับก็ได้วิธีการมาแล้วก็สุดท้ายก็ทำได้สำเร็จ This is a JFA declaration 2005. It's a quite famous and a common declaration from our side. Of course, you cannot see. There is an English version on our website, Japan Football Association, and we have two pledge for until 2050. One is football family of Japan, the fans with a true love for football will number 10 million strong. เขาก็ตั้งประกาศไว้ของสมาคมJFA นะครับแล้วก็มีเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็บอกว่าเหมือนกับฟุตบอลมันเป็นครอบครัวของญี่ปุ่นนะครับซึ่งมีเรื่องของความรักอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ Another is we will host the FIFA World Cup in Japan and then Japan national team will be the champion in the World Cup. This is the two mission
was แล้วก็เป็นมิชชั่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเราจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกให้ได้ในญี่ปุ่นสักครั้งหนึ่งแล้วก็สุดท้ายญี่ปุ่นจะต้องไปเป็นแชมป์โลกให้สำเร็จ We have been doing a lot of things how to develop the Japanese football so far, and we call it fraternity for things together. One is of course national team, youth development, coach education, and then grassroots. ในการสร้างพัฒนาฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับมี4องค์ประกอบสำคัญก็คือมีทีมชาติ national team มี youth development มี coach education ให้การให้ความรู้กับโค้ชแล้วก็มีเรื่องของ grassroots เป็น4ส่วนประกอบสำคัญในการพัฒนาของเขา For example, coach education, we have already started the coach education system 1980. Long history we have. อย่าง coach education หรือการอบรมโค้ชเขาเริ่มมาตั้งแต่1980เลยนะครับ Actually, we started the coach education system earlier than AFC. ก็คือสมาคมญี่ปุ่นนั้นทำเรื่องของ coach education มาก่อน AFC ที่จะให้ความสำคัญเรื่องนี้ And also youth development and the grassroots, we have been doing a lot of things. Huge number of the material, huge football families in Japan. But for example, I'm the director of the youth development. I'm responsible for the youth development. Now, for long years, JFA just focused on youth development, and another department person just focused on coach education. We didn't have any common picture. แล้วก็มีส่วนของภาพรวมนะครับเมื่อก่อนก็คือตัวเขาดูแลเรื่องของ youth development นะครับก็ไปให้ความสำคัญเรื่องของพื้นฐานต่างๆแต่ว่ามันจะมี department ของ coach education บางทีไม่ได้คุยกันมันไม่ได้เห็นภาพใหญ่นะครับ That's why we have to have some kinds of idea because we want to be the world champion until 2050. Then what is necessary to develop the football in Japan? Then what to be the idea of Japan we hope to have? We have to have what these kinds of football world we should have in Japan in the future. And this kind of picture is ideal picture is very important. Then let's send a message from JFA. What kind of ideal picture we have? It should be the Japan way. I will provide you the PDF later on. That's why no need to take picture, no need to write down. ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะเดี๋ยวเขาจะส่งให้ตรงนี้เขาบอกว่าตั้งเป้าเป็นแชมป์โลกตอน 2050 เพราะฉะนั้นก็ต้องมาย้อนดูว่ามันมีอะไรบ้างที่จะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำให้ไปถึงจุดนั้นได้นะครับแล้วก็มีไอเดียอะไรบ้างที่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Japan Way Japan Football นะครับที่จะส่งต่อและสุดท้ายก็เอาไอ้สิ่งที่เป็นไอเดียนั้นส่งกระจายความรู้ออกไปส่งต่อไปสู่วิธีการทั้งประเทศ Yeah, last year we launched Japan Way. How about Thailand? As far as I know, former TD Carles launched the Thailandish football philosophy, something. Yes, before is Heng, in his previous TV. Before Carles. And then he created Thailand Ways before Carles come. Yeah, okay. When Carles come, I think he had another philosophy on. ก็เขาพูดถึงว่าไทยแลนด์มีฟิโลโซฟีไงบ้างก็ได้ยินกาเลสพูดถึงมาบ้างแล้วนะครับว่าได้วางอะไรบ้างของจันแดมก็พูดถึงว่าพี่เฮงก็ได้ช่วยวางระบบมาก่อนหน้านั้นด้วย We have referenced a lot of the philosophy. For example, England DNA. That's amazing. อังกฤษก็มีปรัชญาก็คือที่เรียกว่า England DNA There was one of the person who used to working in England FA, Richard Allen. Do you know him? Richard was in Japan last year, and I learned a lot from him. And I checked everything: the England DNA, Welsh way, and the philosophy of the German FA, so-called unser Weg. Unser Weg is our way. They have with a lot of statistics and data, and also New Zealand launched a very nice philosophy. Australia, but
we didn't need 200, 300 pages. It should be within 50 pages. Because our idea is, we have already provided a lot of materials in the coach education and youth development. That's why, it should be summarized information, these things. That's why we didn't want a huge number of the pages, maximum 50. And also, not only for the football person, for the kids, football player, parents, everybody can see the Japanese way. And football is like this, or football association is doing these kinds of things. I didn't know. I'm now very curious what kind of things GFA doing.